Tervist! Taaskord kuulate te HVerickut ja taaskord toon ma teieni õudsaid ja vähem õudsaid lugusid pronksiliiga kõige tumedamates sügavates soppidest. Sellele mängule, mis on Terran versus Protoss, järgneb, õigemini eelneb, ka väike eellugu. Nimelt mõned mängud tagasi sattusin ma läderis mängima ühe Terraniga, kes tegi mulle ülivarajase tropi ja lihtsalt selle ühe tropiga täielikult võttis mängu mul põhimõtteliselt alt ära. See strateegia pani mind ennastki mõtlema ja ma otsustasin, et pean hakkama ise välja töötama endale sobivat drop play buildi. See, mida te nüüd näete, on ilmselt üks kõige paremini executed näiteid selles buildist, mis ma enda jaoks välja töötasin. Et otsustasin mitte lähtuda siis juba eelnevalt profide poolt välja töötatud buildidest, vaid mõtlesin, et proovin ise midagi leiutada, kuna eks iga inimene ole erinev, peale kauba pronksi alg tasemetel on Starcraft 2 mängud niivõrd ette arvamatud, et praktiliselt võiks kohati väita, et need pildid, mida soovitatakse kõrgema klassiga mängijate poolt, ei kipu väga hästi töötama, sest juhtub täiesti ebaloogilisi ja ettearvamatuid asju. Nüüd nagu me näeme, siis scoutimisega läheb mul seekord hästi. Mu vastane Tiin scoutib minu base locationi kõige viimasena. Samal ajal alustasin scoutimist ka mina, olles lõpetanud oma wall offi ja ehitan ka juurde teise paraki. Samal ajal siis oma Orbital Command Centerit Orbital Commandiks tehes. Meie scoutid, mitte nüüd just üleliia napilt, aga siiski, siin on 10 sekundi küsimus umbes, mööduvad üksteisest. Ja Tiin leiab minu asukoha üles enne mind. Üldiselt ma olen sellise variandiga alati arvestanud, et mul ei ole kombeks saata kõige esimese asjana välja scouti. See vaene väike prõu saab toreda tervituse oma mariinidelt, kes muidugi nüüd see, mida need mariinid siin teevad, on näide sellest, kui paranoiliseks ikkagi võib siin teha mäng Protossi vastu peale seda, kui sa oled saanud paar korda tunda Pylon Rushi. Mu mariinid katavad ülima põhjalikusega terve selle alumise expansioni ja veel jupikese maad siia veel otsa, otsides näiteks hea koht, kuhu panna Pylon, eks ole, oleks siin näiteks. See oleks varjuline koht, veel parem koht oleks kusagil siin, kust oleks võimalik mainbase'i sisse warpida üksüsi. Aga seekord muidugi nad seda Pylonit siit ei avasta. Küll aga peame ütlema, et üleüldiselt on see vägagi tark ja soovitatav ettevõtmine. Nüüd olen ilmselt scoutinud ka siiski oma vastase baasi, näinud, et mingid foregate'i siin otseselt veel ei olnud üleval, mis muidugi ei tähenda, et seda tulla ei võiks. See siin on juba hakkab freegate'i poole minema, aga siiski ilmselt seda ohtu siin hetkel näha ei ole, kuna ta tegi ka varajase expandi. Kas seda varajast expandi ma ei näinud kahjuks. Nii et võin sama hästi ka valmistuda foregate'iks. Nii, ja mis siin baasis toimub? Siin baasis toimub see, et ma ehitan endale päris arvestatavates kogustes barakke. Ahel siis reaktor ja ühel tech lab. Uurin ära combat shieldsi. Ilmselt siia otsa läheb kohe ka stim. Ja olen juba suutnud ülesse panna oma factory.
Nüüd selle pildi osaks on see, et saada võimalikult kiiresti suur arv dropshippe kätte või noh, ehk medeväkke, siis ehitan ma factorile peagi külge või noh, nii pea kui factory ehitamine lõpeb, eks ole, siis ehitan sinna külge reaktori samal ajal ehitades siis juba otsast ka starporti ja reaktor läks maha. Nüüd see aeg, mis kulub reaktori valmis ehitamiseks, on umbes sama pikk, mis kulub selle starboardi valmis ehitamiseks. Ehk siis igal juhul on mõtekas panna see reaktor factory külge ja selleks ajaks, kui reaktor valmis saab, saab tõsta lihtsalt mõlemad ehitised õhku ja teha kiire vangerduse, mille tagajärjena siis starport suudab toota korraga kaks tier 1 üksust. Nii, ja starport ongi kohe valmis saamas, samamoodi reaktor, nagu siin näha on. Vastase baasis samal ajal, noh, isegi ta expansionil ei ole mitte ühtegi proovi, see lihtsalt istub siin ja näeb ilus välja, selles mõttes ei saa vist öelda, et ma oleksin kõige tugevama vastas otsa sattunud. Nüüd isenesest hea mõte, mis tal on see, et panna siia paar pylonit. Kahjuks ei näe ma tal absoluutselt forge'i. Veel parem mõte, kui siin juba on, et kaks pylonit oleks siia kuskile panna ka üks cannon. See siis on vihjaks kõigile minu protossidest kuulajatele. Et tõepoolest, kui te panete kas või ühe või kaks cannonit siia samma taha nurka, kus see drop kõige tõenäolisemalt tuleb, siis noh, tõenäoliselt dropi isenesest need vaevalt et peatavad. Sõltub muidugi, noh, ühe medeväki võivad need siiski maha võtta. Et aga igal juhul isegi kui see drop tuleb, siis need cannonid kiiresti tapavad maha need medeväkid. Ja tulemuseks on siis see, et droppival terranil on palju väiksem võimalus stimmimiseks ja kui ta seda teeb, noh, siis tema üksused lihtsalt on pehmemad ja kergem saaks siis vasturünnakule. Nii, noh, siin läheb kõik kenasti. Ma usun, et kui me vaatame ressursse, siis noh, vaatame hammi. Jah, siis isegi protoss on läinud ette, aga see on siis tingitud tõesti sellest, et ta lõpuks ometi võitis kasutusele oma expansioni, lisaks sellele on tal 10 harvesteri rohkem kui minul. Mina ilmselt siin samal ajal enam ei tooda juurde, SC5-id keskendun pigem muulade ära kasutamisele ja mariinide makromisele. Nüüd mu build läheb ette 4 dropshipi. Ja kui need dropshipid on täis, siis tuleb need võimalikult kiiresti saata waypointidega. Oh, ilusasti siit mööda seda kõige tagumist äärt nii kaugelt kui võimalik, et mu vastasele tuleks maksimaalselt ebameeldiv üllatusena ja siis droppida need üksused otse siia mineral line'i taha, kus neil on kõige suurem tõenäosus rõube vigastada ja tappa. Kõrgema leveli mängudel võibolla see ei olegi nii efektiivne, sest profid suudavad need proovid sealt üli kiiresti ära tõmmata. Küll aga on see efektiivne bronksi leveli mängudes, nagu ka kohe näha saab. Mariinid kasutavad seda maha ja noh, kulub ma arvan nii tubli 4 sekundit. Enne kui tiim suudab need proovid sealt ära tõmmata, samamoodi ta mingil põhjusel ei saada neid oma expansionisse, mis oleks mõistlikum olnud. Selleks ajaks on minu üksuse võtnud sisse kenad positsioonid, kenad kontailiga moodustanud siia. Ja noh, Steam'i abiga siis põhimõtteliselt sõidavad enam vähem kõigest üle. Veel üksid on viimased üksused, mida ta saab praegu kompenseerida, vormib sisse ka mõned selotid. Aga nüüd selotid on suurt abidele ole. Nüüd esimese asjana võtame ma maha selle üksuse. Juhuks kui ta mingi inene, mis suudab neid siin tagasi lüüa, siis on vähemalt selline isene kult damage'id teinud. Vaevalt ta seal nii pea enam ei saa. Ja siis järgmine asja, mida ma teen. Järgmine asja tegelikult, mida iga üks peaks tegema, on see, et tuleks kiiresti maha võtta kõik need pylonid, mis powerivad. Ja tõepoolest, nähes, et ma lähengi tema pylonite kallane, tiinile sellest mängust aitab. Ja selline ta siis oli. Mäng nagu näha kestis 12.52.
see nüüd ei ole kõige kiirem pressure'i vorm, nagu mu eelmisest kaastis näiteks oli võimalik näha, kuidas Terran tegi 7 minutiga teise Terrani vastu mängu ära. Kindlasti käib see veel kiiremini, näiteks Protossi või siis isegi Sergi vastu. Ja mis ma oskan öelda? Põhimõtteliselt, kui teete pronksis drop blade, siis ei maksa minna mängima mingi ühe medevägiga. Maanduge oma vastase mineral line taha neljaga. Ja on suhteliselt suur tõenäosus, et sellest hobist ta enam ei taastu. Sellega ma tänaseks lõpetan. Ütlen teile head aega ja kohtume juba järgmistes kaastides.